Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning everybody. How are you today? I hope you are in good condition today. Last meeting we have learned about announcement, but some students did not understood about it. So from this video I would like to tell you about announcement game. Adapun tujuan pembelajaran dari announcement, for the first is siswa dapat menganalisis teks announcement. The second is siswa dapat menganalisis struktur teks announcement. The third is siswa dapat menganalisis unsur kebahasaan teks announcement. Who knows what is announcement? Yeah, that's good. Announcement is something spoken, written, or printed to give information and let people know that has happened or what will happen. How many types of announcement? Who knows how many types of announcement? There are two kinds of announcement. For the first is written announcement and the second is spoken announcement. What is written announcement? Written announcement is pengumuman secara tertulis. Kemudian kedua spoken announcement. Apa itu spoken announcement? Spoken announcement is pengumuman yang dalam bentuk lisan. And the function of announcement is to give information to the people about something that has happened or something that will happen. Next, for the structure of the text is, for the first, head or title. The second is body or main information, and the last is closing. Nah, itu adalah struktur teks dari announcement. Pertama ada head, artinya adalah judul dari informasi yang ingin kita sampaikan atau pengumuman yang akan kita sampaikan. Dan second is body or main information. Nah, di sini maksudnya adalah isi dari pengumuman tersebut. Kemudian terakhir adanya closing. Nah, closing di sini maksudnya adalah penutup. Yang contoh dari head of announcement bisa menggunakan kata good morning atau assalamualaikum. Nah, itu adalah salah satu contoh dari head of announcement. Nah, kemudian contoh dari body announcement or main information itu adalah isinya, ya, isi dari announcement tersebut. Biasanya isi dari announcement ini ada kata word. Nah, word di sini digunakan untuk apa sih isi dari announcement itu. Kemudian yang kedua ada who. Nah, kepada siapa announcement itu akan kita tujukan. Kemudian yang ketiga itu ada where. Nah, where di sini menyatakan di mana event
yang akan dilaksanakan. Kemudian terakhir adanya how. Nah, how di sini menyatakan bahwa bagaimana nanti isi dari announcement tersebut. Setelah structure of the text announcement, ada yang namanya linguistic feature of the text announcement. Nah, number one is simple present tense, and the second is present perfect tense. The third, past tense, and the fourth is future tense. Nah, siapa yang masih ingat rumus dari simple present? Jika simple present tense itu kita bisa menggunakan verb one atau kata kerja dalam bentuk pertama. Kemudian kalau dia past tense itu kita bisa menggunakan kata kerja dalam bentuk kedua. Artinya dia sudah masa lampau. Kemudian ketiga itu adalah menggunakan future tense. Nah, jika future tense itu kita biasanya menggunakan kata will, karena future tense itu adalah masa yang akan datang. Dan saya harap kalian masih tetap mengingat bagaimana cara menerapkannya ke dalam tenses tersebut. I hope all of you remember about it. Dan kita lihat the example of announcement. Nah, because announcement there are two kind. For the first, the example of about spoken announcement. This is my voice. Good morning to all passengers. We have just landed at Adi Sucipto International Airport in Yogyakarta, where the local time is 7 o'clock and the temperature is 24 degrees Celsius. We really hope you have enjoyed the flight with Garuda Indonesia this morning, and we wish you a very safe journey to your final destination. Thank you. Di announcement dalam berbentuk spoken atau pengumuman secara lisan. Nah, yang pertama itu ada good morning. Nah, good morning situ adalah headnya atau pembukanya, ya, yang menyatakan kepada para penumpang dia mengucapkan selamat pagi. Kemudian isinya yang mana? Itu yang we have just landed at Adi Sucipto International Airport in Yogyakarta, where the local time is 7 o'clock and the temperature is 24 degrees Celsius. Nah, di sana dia menjelaskan bahwa keadaan cuaca di Yogyakarta itu dalam posisi 24 derajat Celcius dan waktunya di sana adalah pukul 7. Dan yang terakhir itu adalah penutup yang dikatakan adalah di sana we wish you a very safe journey to your final destination. Nah, di situ adalah closingnya dan terakhir ada thank you di sana. Nah, sekarang coba kita lihat dari bagian announcement tadi. Yang pertama itu ada kata what, ya. Untuk siapa? Nah, untuk siapa tadi pengumuman disampaikan? Untuk semua penumpang, all passenger. Nah, kemudian apa? Who, siapa ya tadi? Kemudian when, kapan? Waktunya adalah pukul 7. Ya, kemudian di mana? Di mana kita bisa menemukan jenis pengumuman seperti itu tadi? Kira-kira? Ya, betul. Kita bisa menemukan pengumuman tersebut di airport. I have the other example of spoken announcement. Please listen carefully. Now everyone, please listen to this example of spoken announcement. Mohon perhatian penumpang Lion Air dengan nomor penerbangan JT670 tujuan Balikpapan. Dipersilahkan naik ke pesawat
udara melalui pintu nomor 3. Para penumpang dipersilahkan mematikan telepon genggam dan memeriksa kembali barang bawaan Anda. Terima kasih. Nyuwun kawigatosipun para penumpang Lion Air ingkang nomor penerbangan JT670 tujuan Balikpapan kasumangga akan minggah montor mabur mios pintu nomor 3. Para penumpang kasumangga akan nyedai HP lan mriksa malih bagasi panjenengan. Matur nuwun. Attention please. Lion Air passenger on flight number JT670 leaving for Balikpapan are requested board the aircraft through gate number 3. Thank you. Itu tadi beberapa contoh dari spoken announcement, and I hope all of you can understand about it. Now, this is the example of written announcement. For all of K-popers in our school, we will have a K-pop gathering. This event purpose to make all of the K-popers in our school could share information about K-pop with others. The excellent event for the gathering is a dance competition and parody of Korean drama. The K-pop gathering will be held on 15 January 2020 at the schoolyard. For more information, contact our Korean teacher or OSIS chairperson. Nah, itu adalah contoh dari announcement dalam bentuk tertulis. Nah, kita lihat mana bagian headnya. Bagian headnya ada di for all of K-popper in our school. Nah, kemudian mana bagian body or main information? Ada di bagian we held a K-pop gathering until schoolyard. And then the last is bagian closing. Bagian closingnya yang mana? Bagian yang closing adalah di for more information, contact our Korean teacher or OSIS chairperson. That is the example of written announcement. So, the conclusion is to make the announcement, kita perlu memperhatikan hal-hal yang perlu diperhatikan dalam membuat pengumuman bentuk tertulis adalah yang pertama, kita harus mengetahui judul atau jenis kejadian, the title or type of event. The second, tanggal dan waktu atau date or time. Kemudian yang ketiga, tempat atau place. Yang keempat, orang atau alamat yang dapat dihubungi atau contact person or address. Untuk memperjelas lagi, mari perhatikan compose an announcement based on the data in the following sentence. The first, there is what? The final round of interclass futsal competition. The second, who? The student of class 10. The third, when? Saturday, October 19, 2020 at 3 p.m. Next, where arena futsal court, and the last, how the students should not make too much noise. Nah, dari contoh pengumuman ini kita bisa ketahui bahwa announcement ini ditujukan untuk siapa? Who? Untuk student of class 10. Kemudian kapan akan diadakan kompetisinya? Pada Saturday, October 19, 2020 at 3 p.m. Kemudian di mana? Di arena futsal school. Kemudian untuk apa itu pengumuman? Untuk the final round of interclass futsal competition. Nah, di situ akan mempermudah kalian dalam membuat written announcement. I think you can do it to make announcement. Now, reflection activity. In there are skills. For the first is, I can identify the social function, generic structure, language picture,
of the functional text announcement? I think yes, you can do it. And the second is, I can identify the detailed information from the short functional announcement. I think yes, you can do it. I hope by this video you can understand more about announcement, baik dalam bentuk written announcement or spoken announcement. I think enough. Thanks for all. And let's say, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you again the next video. Bye bye.